dream where the unseen is seen in a typical way. I'm okay, I think I've had some inspiration, illumination in a world of information, and some interesting things that make me wonder. I'm wander through a burst of colour, and every time I make a turn I'm fuller. I wanna see and feel it fully, and taste the music like honey. No more waiting for the future, no more travelling to the past. Yeah, I'm completely in the moment, and I'm flying pretty fast. I feel so high, like the beats start coming up into the sky. I can make it if I try. It's Bliss To Be. Waking under some bodies and golden sunshine. Mae 'na rhywbeth rhyfedd am y diod yma dwi di yfed. Mae di roi eglurder ar ryddhad. Dwi yn y byd naturiol, lle rwy'n sirio, lle dwi'n gallu gweld yr awyr las. Y gwerthwch yn disgleirio, dwi wedi meiddio I estyn allan fel yr wylan fri. Dros yr affwys, angen gorffwys ar y clogwyn, teimlo'n ben ysgafn, cymryd anadl. Teimlo'r porfa o dan fy nhraed, edrych lan a cymryd saib. Mae'r gofod yma yn lle oed dros ben, ond mae cynhesroedd yma. Mae'r golau yn diddiwedd, amgylchedd gwerthlas, addas I ni I fyw mewn gyd dot yn adeiladu hyd. Rwy'n teimlo'n rhaid, fel y godyn fel sy'n dringo lan i'r nef. Rwy'n gallu cyffwrdd y sedd, Gwynfyd I Fod. Mae fy awr yn y gwaith yn cael I bywyd. My door is open, the breeze is blowing all the pollen into my space, just in case I've missed a spot of dust to clear, so I connect all the dots, no fear. I'm never alone as long as I'm home in the zone of presence. Goosebumps, every hair on my body is reaching up to the void. I'm getting things done with the poise and the strength of the sun. I persevere gyda grymoedd aruthrol sy'n cydamseru â phob anadl. Rwy'n cymryd deilen allan o'r llythyr, does dim angen I bopeth gael ystyr.